Imphal Yairipok lambi sembidana leirakpa amasung miyamna chathok chassin toubada khudong thirakpadagi lambi sembinaba kayarak haikhrabasu leingakna tabidana leibadagi ngasi ayuk anganbadagi Matam Kaktana Lambi Thingbagi Khongjang Changsinkhre All Kongba Road United Club Organization na koukhiba Matam Kaktaba bandh asina maram oiraga Imphal Yairipok lambigi marakta leiriba kairau irilbung bamon kampu Kongba na chingba mafamsingda miyam thoraktuna Lambi Thingbagi Khongjang changsilli Lambi Thingbadуда miyamna lambi mayayda uwa faijinba tire mai thajinbana chingba chathari adubu bandh aduda essential service ana ayek amadi mahai masinga mari leinaba thabak thoram singdi komthokli loinana hazik faubagi oina pamdaba thokdok thokbagi paw leitri